Ayang, nok amik tok katagai. Apir apirpé oletpé madagai. Turnam sok ayang takaré. Sinam turnam manyingé sé sékurla yiradagai. Luposudagai rongam do. Édílosin kinam lamanam tani turnam sok yinggoné ayangam. Moksubé polungnam ngasod kídídé, édílosin nom mépak letmangai. Kano ngosingné ayang asin ki, no turnam sémai pésodagai. Sargol duné ayang kídídé, apir apirpé pírgol dudaggom, nokké asin onam ayang abudé, édíloboi pínpakkang. Émdaggom ayangém kítinsula turpayé. Ayangé kekon késagoé. Gomyét bomla dumamílo, yéma yéral yinggoné mukkangampé yinggol duyé nok turnamdé. Turdagosoi ayangé dutíyé. Ayangé métinsumamílo, golulok miksi sikuré turnam sém rotpé rotpak bomyé.